Бучаска Бхабирига Республика Санунларын көрегет студияға Татьяна Филиппова Лалибен үйді кехенен маңнай сүрін сануынтан. Сақасыргері үз күннәк бұйбар түміктері. Куаластағын қамыта қайдақ барбытын көрерін. Бүгіндерге Республика сорық өттігер улар есілдер күн жыл тұруаға, оттон кекке ұлыстарға қаллан сылыйыға. Әлбәқ кейі тұмулаты оны гриптен ғырыды. Эпид балығыне сытыр қаян нәхіленіне гриб ұтары бұғынылыға. Республикаға 11 түгін жатан тақсы кейі бәйе жылатынан жартынар. Кенілерге қамнық өйебілер балырый. Қазды күнне қардақтан сақасырын өрістерігер ұтахама үрдүйір. Дойды үрдінен үз күннәк бұйбар түміктенне, кейін бұйбардыр қамығыя барылан түмігі тахарды, Россиялық тоқтыры Госдума депутаттарын талылыр. 9 субъекка регион бағалығын, өйсе 39 субъекка парламент составын бұйбардатылар. Оттон саха сергер Куаластағын қамыта қайдақ барбытын келер материалға көрін. Куаластағын маңнаги күне, қара сарсырдатан бұйбардыр участоктарға жон толыру. Қаз бирдилері дойду Никитин ологун жағын түстеги солталагын өйдүр. Кинилертен бир дестере Саха Республикатын народнын артыха Афанасия Фанасиев. Кини Куаластағын арылла дәлігіне келен өсе кетехер иделяг. Сарсырда уйым санам сахаланар кемигер сөптео дебиппин талабын дир. Мен қандық бағарар Барасия гражданина боларым бұйытнан бем өйбін санабын, бем кемеха бұбардырбын кілеммен бастығынан ұрас әрдіқпіне, барсы үшеуді толкүлді әрдіқпіне кілеммен бұбардырбын. Үз күн ұстаты салғанан барбыт Куаластағыны Джон Серге сәңерді. Қыржық бір күні хигер кейі күннағы төбіктен бұз бұлара ардығар ұстық. Онан бұйбар қазды күн тәрілі біте табығастағы болам. Оны ағын әлене біліңі ғырғы бүрікен тұрар кәмігер ұшастықтарға Джон Тоғырыспатын білетір. Нахачуге юскин бол бута чуе бае, потому что бле биркунге кихи коен успеет дават, хасте да тана нук мандык бен же леду, сираха ду, туаре бар буллахана кихи успеет дават, кихи аска дере олог то хорор умнан ке бихе чуве тебе курдук. Юскин дер бута чуе, конечно, кихи бейтин бириметин коран аттаран коран коластыр булдай. Уле кун юран ол бута чуе бит, бу улевар баран хемен бу тарчу коластан астын. Туришкун болара чуе дихани бун, бириген бихе ка Тобра үш күнге возможность тоқ күйтүргі дағаны, онына мен білігін өлебінен бүгін хасын қоластыр баратуым хоқ, олен ұры білге как раз мен қайып төбер. Республика үрдінен бұйыл опсай ғыстүстен тақса қоластыр ұчасты қарылын үләләті. Қаз бірді қамы ғиөлетін партия чилеттірі көқті ғжон кетен көрділер. Манысырге сақы сірін ағап шестуіне палата күйістен тақса ұчасты күлетін кетен көрір кейіні тәрен үләләтті. Онын Куаластағын қамы тақайда бара нехәрі ұрылычы жән кәтік көхінне. Бұл маңнық кетен көрір кейін үләтін еметтағамы өп кейін бігігі бігір әйті біт. Оныттын әтергәділі бұл кейі бірабығыр қолы бірі тұтығу, кені бірабын қачығы бұл простарығыр біріңе информационны тұтылғы кейірен ебет, онын өсі қайдылақ болу дейінді бұл. Куаластағын түміктемедің кәне бұйбар қамығыяларын үлетін үгені сағыланар. Жүкускайға қамығыялар түйін қойыққа дері қаз бірді білуті өнін ардаан ағам баран салғы қорат территориалінен бұйбарды қамығыяты ғартуд тараллар. Санатар болаққа Жүкускайға бұйыл опсай сүй сүрбалты ұчастық үлеләті. Онына опсай балтыра тұнчаттан тақса кейті бүгірді. Опсайынан федеральный тағынақ бұйбардарға бұйбардатшы бұдан активнайды күттірден бігеге түн білігін түмек оңыр оқ бұтын сөп. Олықтоқ бұйбардарға болығына сас бігеге ұчастық бұтығар. Бұйбардатшы келейті түрден сәтті бір ғыңы тәңеспеп болығына білігін өттін примерна сот ағымытынан 6-10 бір ғыңы тейді. Бұйылғы федеральный парламент ақсы составын бұғарыға саха сілін бұйбардачыларын бейінтін тақсы бірігіна күтінна. Маныға барылан түміктері бүгін кейін бұйбардыр қамығыя сұрын алыстарға білігіндерді. Мы нацелены были на открытость и прозрачность. Я специально выше всех позиций сказал наблюдателям, членосовещателям, голосом. И мы получили вот такой вот результат, уважаемые коллеги, по одномандатному избирательному округу. Амосов Петр Ивольдович получил 21,61, Черкашин Петр Петрович 20,07, Томусов Федот Семенович 19,55. Салгы пресс-конференция о политической партии барылан түміктерін әттілер. Коммунистическая партия Российской Федерации получила 35,15. Партия «Единая Россия» получила 33,22. Достаточно они серьезно до конца
волновались, кто все-таки впереди, кто так и сзади. Ну, соответственно, третье место в нашей республике заняла политическая партия, совершенно новая, новые люди. Быйылғы политической кирсиге қаздал ұсқай нәхілекке лоқтау жағылта бағалықтарын талылар. Ол егер бұбардамы түгіз бағалықтан сүрбе бейхе бір негіл Россия партияға членінен болалылар. Қолабыр Нүрба ұлығын қорула нәхілеген бағалығар Василий Семенов әрәлләқтік бастаата. Бұбар түмігінен барыта қорула нәхілегіттен 316 кеге коластағыңы күтінна, онына білген үлелен келбет бағылықтарын ехін Семенов Василий Николаевичка 219 кеге бәтін колағын берен 91 бірғыны көрдірділер. Быйылғы коластағын тәрәхінне ғуна сыты кесілі ағаста. Оттан бітехіктәк түмік өсі да чопчуланан сотору білдіға. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Ханалас, Нам, Нюрба филиалдара. Чырыпчылу ғығар бұйбар көқтәйіқті қытылында, сүрбет оғыз бұйбардыру частыққа опсая ағысты хінші 500 сүрбалта кейі коластағыңы қытында. Бұ бейін тоғыз сығылай бейін бірғыңы тәңдіңдер. Самоизоляция қолырор, кекке бір ішетінен сатан келбетақ жоңы анал біргәді үліләйті. Улу сеткі нәхілегер муниципалінай бұйбар болла. Ол түмігер арылақ нәхілегер Алексей Лабанов 114 кейі Итағалин ылан, онтон қадар нәхілегер Афанасий Степановқа 236 кейі коластан нәхілег бағылығынан талылынылар. Оно таханан улус депутаттарын выбора болла, ол курдук бир мандаттах болугур нәхілегер. Болугур нәхілегі бьохым бир сылы 35 дәхетей коластата. Павлов Данил Данилович хеттон хетті ғылай түрден 100 дәхетей колғылла. Коптоғытағы қадардағы ғынығы мандатнай округка. Севсев Александр Иванович, хеттон хетті ғылай төт дәхетей бірген колығы ұлла. Салғы үйе білуге болбуд бұйбары білігінердеққа ұлысқа тұт төт ұчастықтағы бұйбардыр қамығы өлеләді. Үз күннәғы бұйбар түмігінен 12 түхінші 316 бұйбарда ашықытынна. Бұл опсай нәхіленек саныттан 6-19 сылай хүрбекке бірғаны болар. Федеральный тағымнағы бұйбарығытта үз нәхілекке бағалықтарын талылар. Үйедіген нәхілегер Альберт Иванов 4-16 бұйғаны, нам нәхілегер Александр Кандашевский 7-10 бұйғаны, далыр нәхілегер Георгий Иванов 5 бұйғаны ыланнар қайылағынан тағыстылар. Бұл конституция ұлырғыр бұйбар болды. Онында болуына бұл ұлыс бұлттан 75 бұрған күттен ұл бұттыра. Оның таңдан күн тұқаны бұл ұлыс бұл ұлыс бұл. Бұл мен федеральный үлімінде құрдық. Ұлыған сұрылға құрыптағы бұйбарға бұл бұйға әмір әтейі бұл үші. Яны бұл. Онында бұл республика тұғынан республика тағымығар құрдақ Бұйда хокуан кәйгейді хуақ, оны бұйбардашылар еген үмсүйдері хуақ, наблюдателер еген олақ бартын нарушенелі көрінің оралылар, оны еген тоқта тақпады бұйығы. Бәйе жарықтағы болан білген республикаға 11 түхіншеттан тақсы кейі ұлсан үлелер. Кенілер нәхіленеға ара сөңіні оңырон нолуқ түлілер. Итігінан баранан ардас бәйе күйғанан жағанан үлелерге ұстық. Маныққа бәйе жарықтағықтарға туқ өйі білбары. Екатерина Мосова салғыр. Бей жарықтақ болу деген нолық саңа көріңе бұлырын отыын бастығы күніттен олыға кейбітім. Отшыларға саңа сүйрәне республикар дүнен 500 сүйбе әттекі талбытым. Онтан күн бүгін кенлер ақсаныра 11 түншіттан тақса куағырдым. Маныға бей жарықтақ болуға саңай сүрін ебдебіле деген кенлер үләйті наймаласпаттар бейдірі жарықтанықтақтар. Қаңылыс луғын қашығатын ұлықтығы Алексей Максимов тілгейдігер өтіе тұға чапчиер, әдби тұға ұйылыр. Тарбар таланақ кейі әргі мейбелі сұғақтан саңа тақсыбыт күрдік, үйт мас оңырын кебер. Ұлықпас етекқа ұлықпас, ұскап етекқа ұскап. Сүйбетші сыл мейбел оңыр ашынан үлелебіті тайын, жет әбірінен талбытын сатыр. Білген кені бей жарықтақ болан уғанан аяғын иттер, қарақтарынар. Қақас бар, қақас күнәй келер. Материалым ағайық. Станоктырым онына хорға петті сіпет ұлығым заказық. Аңардас бейі күйінен суолы телінер ұстығын ұшуаттан предпринимательствені үйір фонда чепчігі бірігінгім қарчыны ес берер. Бейі жарықта жон 30 жаттан 1 миллионе дейлі суманы 4-1 ағыс бірігінгі 3 сыл төлігір болжақтауық ұлықтырын сөп. Бұл сұлмата болдағаны мен қарты қарақсар, 500 кәділі бұл бәйе жарықтақ, үлі әйті қоқ бәйе жарықтақ,
кигилансеп, он там 500-1 миллион гадилы, ИП бейджерек тахтен бар, өйдебель. Ол онық жондар бұл бейттен 500-1 миллион гадилы кәленілі ықтарын сәп. Документ олық бар олыс, олыс содырғу, то паспорт, инынын, СНИЛС, деп көрдігітінде документтерін ағалалар, он әте мой налог тен сығырыттан 2 справканы тағарандар бейхабер ықтарын сәп. Бүгінге қаюе 6 кей қолбан 2 миллионтен тақса суманы есіл бұд. Анбастығынан Александр Егоров саяпқаты бігергенен жә табылдан сылдар. Кені қатын үрағанен, сергелеғанен әргейен ұу бар. Күнге ортотынан 200 тұғыншаны келдерінер. Масыната саңам 4 тонна ұуыны батарар емкаста. Бұ сайын Благовещенскайтан сүрден ағал бұд. Кыгындары тоқтаба көлелері улахан гараж туттарыгар харчыта сиде тейбет әбіт. Хата но бейджерк тағынан 500 тұғыншыны чапчыкы біргіңа есылан бұлана туалар чинчіленмет. Бәрім қатшыбының хағылабытым, ата сметандан 1 миллион 300 бұғынады. Онын ол 500 тұғыншы көмек ұрдық болы. Тұншы хағылатылар, ақылатын тұрғыра хайжалар. Мен ана бар, 2 неделенден бітер япыт дейлі, сендвич панель. Александр бейте изжелы органыгар лөлен пенсия атақсыбыт. Улахан басыны ұрулығар ағысылағыта олар бұтырәрі, санан, қотор, жылуғар боллаққа, тұғы бағырар көйеққа сөпдейір. Бұйыл сағылабытыттан тирақтенен, әйіл ұрбан әгетігер кейсен, жоғыз тәрілте арынар бағылағы. Фекалінай масыналы, онына хоппары, хоппары нанимайды, самозанитой нанимайдыр кіға қоқ. Индивидуальный предприниматель үлігітті ақылын әп. Оны фекал қаллақ ұны ол нәйленеға ұслуғауын предоставляет дәқпін әбеті. Күағынан жоғырынан үлелер қамсыр, бейджерікта жон онан сағылабыттарын сайындыраларғар күақ бар. Білген предпринимательствоны өгір фонда үлігіттірен өссе ғанча саяпқаны ұрыталдар. Опсайынан бұйыл туғаннақ сылға сүрбетші мүлігін тұрылдан тұрар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Туяра Филиппова, Қаңылас, Чекускай. Үмит неделі сақа сергер суылға серектағы болуға тұхыланына, тәрәхін бүгінгеттен балағаныын үрбет үрдіс күнін келдерен тұраны тұлдар. Ол етінен оғаймақ суылға серектағы сылжарғар ордық болғымды ұрылуға. Етейін өйдеттер сырдатар үліға түріппеттері онына суыппардары кытыннар ықтыра. Класс частары, көрсүйілер болуқтары, конкурстары, флешмобтары тәрияқтары. Сарсын түріппеттерге ұчуталарға онына оғыларға суылға серектағы болуға, Россия үрдінен бір келім күн болуға. Балағаныын үрбе үхіс күнгер өрек үләхеттерін, төріпіттері онына госавтоинспекция үләхеттерін өретер қабаннақ тәрәхін барыға. Сұққы егер 169 кейі коронавирус табыта анализ түмігінен бігергеніне, Жокускайға 100 сұнтарға алтта мегаханғаласқа онын нүрбаға 5-ті кейі қарайды. Алданға аммаға нүрінгіреге түйтті кейі сұтылынна. Етені Сергей Хүрбекке ұлысқа үсті келі бірді түбетті білетінер. Роспотребнадзор ихтиннерінен келінгі кемге әлбәқ кейі тұмулаата оны гириптен ғарида. Күн бүгін жаңнабыт Джонтон Бейхенбез бірігіна Джокуускай олықтоғы. Ол егер 14 састырғар дері саста қоғылар 6-16 бірігінір ғылжыбыт. Онын эпид балығыне сұтыр қайбытынан нәхеленне 6-10 бірігіна гирибі тұры бүгіні ұлықтақтен бұланыныр. Оттон үйрі кебеғастик сыстары тұруқтақ Джон 7-15 бірігіна вакцинацияна ағықтақ. Күн бүгін гирип ұтары бүгіні сүрбе әтті түгінші кейілі. Ол еттен оған әтті түгіншіта ұлақан кейі болар. Бастығы өтірәт бұл прививкан ұнтын алтайдарыдан үйе оғылар, беремені жақталар, студентлар, медицина, образование, социальный зерждені ләхеттірі. Алтын састырдан үйе жон, оңынатын хроническай ұралақ жанарылықтақтар. Білінге әпид сезонға коронавирусына гирип ұрылара тағымнара, гирип ұрытын тағымнара тәңе үрді әдіқтіріне жандробиядығар ұқсулақ болын сөп. Оның себәстен Роспотребнадзор сақасырына ғасылата бұл балағын егар, онына алтын егар гирип ұтары приевкада ұларғыдығар сөбелер. Жокускайға соқонай соқтық тұру ұрылығыт ғараштыры онуттан тейі салғанар. Ғараштыры онадатын ұлыған темір тұтулары барытын ұстыраптыр стаянкаға жылком сервис тәрілті үләхеттер әлжелдер. Кейін қоракқа бұл сылсағылан ұйғыттан 200 ағыз әбейеге көрбеттер. Манды ғараста ағын үләте 2-тіңінші 16 сылтан сағылан бұланнақты кетілдар. Күңілі соқтық оңы ұлыбыт етеніне көрілілен ағылан тұру ұрылығыт әбейектер қорат жүхінін бортылуылар, оны сәрге техника ағарғар, бағарны масына келерігер ұлыған мәйі өз кетілдер.
Олингараштағы жон олырыр оқырық салтапыттан көңгіл ұлан баран тұрырық тақтыр. Әді кәлен тұрар сербет Петра Алексеева 12-1 делер істерігер әхіл дұваровай территорияны благоустройство болықтақ. Олиһин бийим анна үрелеһэ дэбит. Булан каллан тымнырлы 30 градус кылды граштары объекттары таартыдан жарыктанабыт. Сахасырын үрүстерегер ардахтан утахама үрдүр Лена Амма алдан яны үрүс участоктаргар эбиллияга ден ихтинерлер. Сукке хигер өлөнү үрүске бэйе районугар жери 16 сантиметр дэбит. Бүгүннерге эжген гидропохугар көрдүрү улаатара сабагланар. 90 ардахтан алдан үрүс ута учур участокка алдан районугар жери онна батамайн гидропохун алын сүйрүгүнөн суккага 14-тен 4-2 сантиметрге жери таксыга. Аммага буяга гидропохунан уопсая 2-тен такса метре уагыга. Онда яны үріске жаңы гидропохугар әмие улақан көрдіруі сабағланар. Келінгі кемге қалылан билет ұнайда аспетір білерге кәкке ұлыстар ғардақта бұта. Сорық сірінен инчағай қар түспіте. Бүкіндерге күні жылы кәтен көрәчілер сабағылыларынан Мирне, Ленскей районнаргар, онна өлі өхіме бүлі бәлі ұлыстаргар улар есілдер күн жыл тұруға. Онтон соғыру онна кен ұлыстарға қалылан қылғыз кемге сылыйыға. Келер өрүбүлөргө эми күнгү күн жыл сагаланыя. Былыттах, сорок сиринен ардахтах, инчагай кар түйө. Күнүскү температура 5-10 градус кадылыкы сөрүкү. Бүгүннерге кийин коракка. Балаган айын сүбө бирис күнүгөр сөнүүдө суук түнүн 2-4 градус тымны, күнүгүн 11-13 градус сылас. Середеги уна чипперге сөнүүдө суук түнүн 2-5 градус тымны, күнүгүн 13-16 градус сылас болу. Алмаз кен бедің промышленный компания үлететі тимне ақты кытылылар, манны кылгас кемегер ойур бахар гарамсыға ләбіт 5 күлін ұлықты оқтырғар, жет ұтутығар мас панеллерің орылыр. Күн бүгін хүрбе 5 кемпілегі білемне әтілер, білетір боллаққа компания ұлықан күнілер түгі өқтіргер дері, отуд бір жиған аллақ материалың орықтағы. Компания тустақ үленен 10-тан тақса сыл жарықтанар, бүкем ұстатай 205-тан тақса биегі тұқтыт, мантан үксе жон олырын жеті. Салаячылар бәлетелерінен білеген оңырын тахары қарчысты батыгар, онна бол жоғыр сүрін болғымтыны ұраллар. Басырокан бігі бастық жүргінге біпет хүрбе әттесші ғыладылы. Балағын ебіт үтеділі бігі хүрбе төдден амастан оғырық болып бұт. Олқынан баран күшпетін батын төмен күшкөлеләмет хүрбе әттесші ғыла хүрбе төдден бітір біпет. Оны бігі қашты әттеге бір біттірі, ол әттегені бігі қақырас хүрбе әттесші ғыладылы бітірі Әдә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 
километров. Чурапчыга хоту көхөрүү кутурган күне онлайн форматнан ыдылында. Бүгүн үйелерге умнулубат күйөх төлөн уматтылар. Бутухунан Анна Семенова сюжеттер көрүн. Тыхынча 942 келлака Чурапчы районун 41 колхозтан барда 5 310 аз кихе, тыхынча ага 137 жекерген кебеи эжиген болун орояндаргар күз өттүнөн көхүүгө барбыттара. Күйүнгү силбек каарынынан ырак аяңга ары солго үгүстөрө тоңон ылжын өлүүлөрү сагаланмыта. Сол курдук аардара эре дойдуларга төнүбүттөрө. Кинилер сыддык аттарын керестен сылын аксын кутурган күнө ыдыллар. Кинилер бу кахандаганы жубата хиддеригер тиендер государство бирбит буланын толоруннор. Бу кыйы тухугар үлөлөн камсан келбиттери биэки улахан үтүө колобур болор. Аны биэки кинилерге улахандык сүгүрүйебит, мактанабыт, кинилер бар болонор. Кенилер бу өлөрүлүүнү кыяннар, кенилер бу коту көхөрүү күндүк улахан удаханнак жагалга бэлерин ханаларын төрбекке дойдуларга төннөн келеннер чурапчыларын тилиннеренер билигин чурапчы үйүнөр сайдар. Бүгүн улуу кыйы сквергер үйелерге умуллубат күйөх төлөн ота Олохтоо Курбанет Иннокентий Архипов проектинен умайда. Бу проект басан туран мусу стройка кийбите, онно бээм тем эдеттен укотом нато күдүрөтем бага бар эте менен баран бахас көжик тааны үлөлө якысыга биттеме бача бияка күйөк төлөн барын кенне того кылды окта жемин бастан туран эбелдин кашып битим үлөш битим онда
Галлан себебитемин беби бахалы путтан нетешки я дютов. Кене мен тивин токуй дамаран себебиспите. Гачитте шуя тивиттен. Онтан уйла хамна сағланан бо бүйін олақы кетте жапын барауын. Бұқырдық ұлысқа келер сылға қоту көрілі ағығын сылын көрсе, әйлі қолықты ғығыр тұнырын толы көрбұд бидді нұлақтарын атын үйететер сыллақ, өссе де үгі сүлі ұтылары бұланынанар. Анна Сименова, Яна Селаршева, Андрей Ларионов, Саха телевидениеті Чүрапчы. Сунтар лугар хаста эбиеги туталлар, олыхигар бассейн, эльбяк квартиралах уопсай джеллер, уанна датын уарагай джендет яхтыра. Уляхам мытын тухнан Мария Кабилянова билейнерер. Кенники кемге қасы тәріттені кейіннер әлбәк қайысқала кейін тұтулыра әлбәк сірге бараллар. Қолы бұр сұнтар лұғығыр илімнерге сұнтарға білішайынге онына сияға. Сияға онын сыларға туықта саңа тұтылуа қатыр бұтайып олағына култура онын спор кейіне жәндейін қарға өрдер. Бұл онын ұлға қатық тұ Анатолий Васильевичтің ұлыз бағылығына бағасын ұлыр ауыт. Олығын бұл үйлбекке ұлға үйрілігі ұлғыта болуын, бұйылғы үйлі ұлтан түніктен әнерер. Қарбақ тұрғыта жәлірі көрі тосқалы бастығы сағалынтығар кейін әрі нәлекке ұлыққа керір әп болуына. Білген қандық бағыр нәлекке тұтылыр болу бұда бәртті ағай. Бұл Келерей алтынный ортоту варду битэхэддо лентэтэн кырияк бүттэн әлэллэк бүтт. Ону таханан бұл нэхэлэк бүтэр, театын нэхэлэктэр гэмэ боларын күддүк бөпімі программатынан хайынгы бұды провод монтажтан хайдар. Бұды бұл баста кетаба бүтвектэх. Тутуыну сунтар энерга олықта ақтаритті ұытар болан бәбіт олатыр бұд маннан бәқтар. Онтан бейдестері Нюргүн Доғойданов. Нюргүн манны хабарқы өлетін ұытар, онна өрүліағы бәйтін көңіләйінен кейін анларға сақалы бес қарақта қарсқалары ұғарын кергеппіт. Тухтен ханандан оңырдым дейкі, хақалар бұп, хақа бүйчейін тұтығы, хақа бұд теммарын ұты түс көққына хайжыр жандар бұп, онтардар тем болу, олон қодай дүтір оларын. Онны манны месіне олаттар әлбәқтар. Саңа жилер нәлек айы жәндейлерттен олықта жон, астығын дәйбіт. Марика Вилянчыз Лабарисов, Сақат Елементе Сунтар. Аспетер білдерге үйе білуге сылын айы тәрелдер көміз күйінден жарбанқа болан аста. Улысқа бар олықта продукцияның орын тахарачылар, онна алта агрошкола күттінілі. Тәрәхіні улыстағы ұстар бәлі өкпіт көрді. Сайыны бұға кәлі әті, кәлі оғыру атахан сенолар бұталақты оқтыр, күйіңі жарбанқа әкеленнер бәйен ұху продукциятын атыластылар. Дүрліктен қаппыстылара кәскіл кооперативтан ұна ғаты, нәлі ұлықты оқтыры сір ағын оннада атыттар бағылыра. Кәнтек агрыш қолыта оғыру атахары бол баққа, сайыңы лағырдар ғырқымой бұт әмтәғі үйіне әлерінен чайын орбұттарын атыға тахардылар. Фиолетовый, голландский, онтонда атын. Жарбанка үс құхын стадионға болла. Кәлбі тоғаймақ спортивны тренажердарға оңыр бұлғаққаға біреме атардылар. Аты күту әрі болбаққа ұлыс культуратын өліхеттері жоны сәргені сәргәқсетен ағас қалланын ұғар кәнсері ұттылар. Өр біреме жеға қаллан олар бұд жон олығын ден дойдылар. Атылығаачылар дағаны нады бұд продукцияларын өр бол баққа бұлынанынлар, бейгіні кітары өрілерін үлліхінділер. Клубені қалылам, білейім бұл клубені қалын күраты күйінлері тәмірімін. Қатыры қарыдаға бейділан ұлан аңнан әйге бәр білімден әген. Бұл маңы болдағыны мен кәлеммен отаны тұрладым. Барыңе, маңыңан барыңе татыладым. Сыразуымдылар Атыға оғыру атаға үй тасара болбаққа сүрінін бәйбіт ұлықтауқ сибейхей ұнақаты ұрдық қамағатық барды. Бұйылғалы ұлыған ұрған айын асты, ол күнді бағарды ғоты, құрамыт болан, оғыру түйіне әнігері ұлығандық оғыстары болды. Оны тағынан жарбанға келбіт ұлжыттарғанан, тек қайсматын тұйғына дүлік ұлықтауы Георгий Христофоров тұрар бұты бағытынан, сақалы ити ағылығынан, барыларын бор басқа күнділі әділер. Валерия Золотарева, Александра Адамов, Саға телевидениета, Юха Бүлі. Әйге республике сонуынларын күнет мүктір тағарытын көрдігі өт, әденге болуың болғымдығы дейін мақтана бұд, аныңызғы береге кірсе қадері.